hóbor zira uçí aibó. Iranolla buliyóre ICC, ICJ, United Nation or maze eçe eçe de asé, case goríbolla iín hotá ókkol hoódde endilla lager. Hotá buzón niya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Kolodai Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buliyóre, sabah al khair mor murubbi ókkol. Yiántu uggwá hóboror Facebook or page tuilóm diya. Eçe onora clip guli dekíba. Amerikar raza Donald Trump e Netherlands or cóor, The Hague cóor or maze uggwá boiçók óiye de, boiçók or maze de asé akbari namainda ókkolor muúntu boyan dedde. Hoóde Irane Israelor uore ballistic missile ókkol loiyóre beca beci hámla ókkol goijjé, beci maijjé Israelore. Mane Irane. Toi Irane Israelor uore ballistic missile ókkol loiyóre beci maronor zoriya Israel beca beci nuksan óiye. Israel beca beci nuksan óiye. Emar ókkol báñgi fori giyé goi endilla aró beci hoile beci nuksan óiye Irane ballistic missile loi Israelore maronor zoriya. En hoiyóre Netherlands or The Hague cóoror akbari, uggwá boiçókor maze akbari namainda ókkolor muúntu hotá yián hoódde. Buzón niya? Tóile hotá yián hoónor ekkán moksód táibo hámaha. Hámaha ekkán moksód táibo, buijjó né? Bana Irane Israelore maijjé de no. Israele agottú maijjé. Hotá yián no hoór. Israele agottú maijjé, Irane juab diyé de. Bana Israele nuksan óiye de no. Irane yáttu dobol nuksan óiye. Buijjó né? Amerika nize baze góliyóre, giyar Iranor nuclear tinnó factory maijjé. Íin no hoór. Buijjó né? Uán hoódde. Irane Israelor uore ballistic missile ókkol loiyóre beca beci maijjé, Israel beci nuksan óiye, beca beci emara building ókkol báñgi giyé goi. Buijjó né? En hoiyóre hoódde. Toi yián hoónor maáni ekkán hámaha táibo. Yián hoónor maáni hámaha ekkán asé. Añár buzá mozin, Iranore de asé, case ot bazai dibo. Israele de sónna gana maijjé de, Israele edún nuksan goijjé de, en hoi case ot bazai dibolla. Mani agorón bagorón hoi, case or maze bazai dibolla, ín duniyare de asé, ei Donald Trump e hodún sodor bodor boyan dedde. Hotá buzón né? Yián or ekká hámaha moksód táibo. Ehón buzá no geleyo, age zaiyóre buzá zaibo, buijjó né, age zai buzí faijjó. Buzó né, age zaiyóre hóbor zira uçí aibo. Iranolla buliyóre, ICC, ICJ, United Nation or maze eçe eçe de asé, case goríbolla iín hotá ókkol hoódde endilla lager. Hotá buzón né? Lekin Allah hókkor sáte asé. Irane hono age no mane, Iranore Israele age maijjé de, marai de Amerika. Buzón né? Hotá yián, ite no hoór. Ite uán hoódde Irane Israele maijjé de yián hoódde mane. Toi Allah hefazot gorouk. Fura duniyar musolmanore dua gorí bekkúne. Iíne bout dhilla gorí saibo, Iranore de asé attack goríbolla, kanuni attack goríbolla. Buijjó né? Kanunore mani ítarar hátot loi, ítarattú mon mani, mani, bekosurire kosurir thorai, Iranore de asé maribólla bout dhilla plan ókkol goríbo. E hotátti buzá zar, buijjó né? Lekin Allah hefazot gorouk. Fura Rohingya koum óite fura duniyar musolmane, añára kessú gorí no failleyó, Allar hañsé hát tuli dua gorí faijjum. Buijjó né? Yohudi nasara ókkole fura duniyar musolmanore, mani Allah hefazot goró fán, zulumottu basá fán, añára bekkúne dua goijjum báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.